bethuna ndonqeni nobi bengathi mhlambi sibanika singabekanga ndawo endaweni kodwa kula mbhedeso waphaya ekhaya kuhla kudumisa pha kula page okugqibela ndimamele coordinator phaya lo mbhali usoloko equka isininzi kodwa wenza isimanga phaya ekugqibeleni wanendawo ethi Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe uba mhlambi bendizawuthi xa ndizawunikela kubefundisi baninike zipho siziphetheyo bendizawuthi kuni khanyeni kwela culo lasewisile niyojonga nje lamka wokugqibela uthi phaya Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe ndiphazanyiswa mfundisi yilaa nto ikhe yenzeka phaa kulaa ndawo yoyezekile uThixo wenza isimanga wathi into ibingenathemba loba ingaphindi iphile wayiphilisa ndindonzakaliswa nje yiloo ndawo sizothi kuni kule ngxaki nizibona nikuyo kodwa into nizawuninceda niphumele ngapha kwayo kukuthi ezintliziyweni zenu uThixo nithembe yena ningaze nidaniswe ndizotsho mani mfundisi qha uba besinexesha besakhe siyinqokole le nto ukwenzele sifike kule ndawo yokugqibela ethi Nkosi ndithembe wena kuba kwiinto zonke zomhlaba esinazo nesizibolekiweyo mnye umntu esimelezeka uba sithembe kuye uKristu sizothi kuni angafika umntu utshabalalise wenze yonke into kuphela yonke into eninayo kodwa umphefumlo usaphila ze nivume le ndawo ethi Nkosi thembe wena angaze ndidaniswe uba ithembeli ndilibone fika apha kulo Lazaro ngomzuzu wokugqibela abantu bencamile kunentetho ezithethwayo besithi ubuphi ngoba lubumthanda ufile kodwa mamela ithemba xa yenza apha ngomvuzo uLazaro akabuza mvelapho ba bekuthena zafe bekuthena zabhubhe kodwa wamvusa wavusa ithemba wakuyithemba kuba ithi le ndawo Nkosi ndithembe wena angazendidaniswe ndizothi kuni leni intlungu eyexeshana isoni for a moment kodwa xa uthembele kuye uzawuphumela ngapha ivino bakumnqunye wentunjana kodwa ndizawuphumela ndizotsho kuni bazalwane nento nje endiphazamisayo kodwa mandiyeke bethuna asizange apho uzokusumayela kodwa ndizothi kuni ithi le ndawo Nkosi ndithembe wena nguwe wedwa ke ngoku ozawuya kuye awuquki isininzi naluhlala naye endlini awuthethi naye xa uya kuyesu nguqawedwa uthi Nkosi mna ndisisiqu ndakuleni intlungu sikuyo kodwa ndithembe wena mangaseke ndidaniswe ndizotsho bethuna ndiyeke ndizotsho mfuni ke ngoku ungena kwenye indawo ndiyisale le nto kodwa ndizothi bethuna Nkosi ndithembe wena mangasendidaniswe mamela xa ifika apha equleni wenza isimanga wathi umntu obengenathemba wathi xa imbuzo ubunguwe wathi ngubani na wena uzocela amanzi kum mamela impendulo yakhe uthi ububusazi oba ndingubani mna bendawunika amanzi obukhoka uphinde ukholwe naphakade sizoninika uyesu onjalo ke thina sinawo amandla okuthatha intlungu enidlule kuyo kodwa into esoyithetha kuni sizothi ithemba lenu malingajongi urhulumente malingajongi ebantwini kodwa malijonge inguye yethu nomgqibelelisi okholo lethu sizotsho bethuna abantu bathabiswa kwiinkalo zonke isilivere negolide hayi thina sinayo kodwa into esinayo lithemba lakhe kuba silibonile ezimpilweni zethu limncedo sizothi kuni lilana ukulilo kunexesha lakho kwaye ukulilo kubalulekile kodwa ze ningalili njengabantu abangenathemba ithi le ncwadi yomdlalo mkhulu wasewisini Nkosi ndithembe wena nangazendaniswe basifuna bethuna umzana uhlahlana azothandaza